Mejuah-juah Moria si kelengi Tuhan, salam sehat, salam sukacita i bas Tuhan. Mari dage silakoken ka PA Morianta, amin pe i bas situasi pandemi enda la ngalangi kita jumpa ras Tuhan. Ope kita ngorati Kata Dibata, mari dage lebe kita erpengendes i bas pertotonta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami, si nemani kegeluhen gerejaNdu, seh maka i bas situasi si uga pe banci denga kami jumpa ras Kam erpalasken KataNdu. Pengarapen kami KesahNdu si Badia dage tetap si ngajari kami, guna ngangkai ras ngertiken KataNdu i bas geluh kami, segelah tetap kami ersada ras Kam, e dalanna kami megegeh, i bas kami ndalani erbage-bage situasi tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda ate kami ngorati KataNdu, arah bahan PA Moria kami. Kam dage si ngajari kami, segelah tuhu-tuhu KataNdu e, Tuhan, jadi gegeh kami, i bas kami ndalani wari-wari geluh si enggo isikapken Tuhan man kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap lako ngaloken KataNdu. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto baNdu. Amin. Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas PA Morianta, ibuat i bas Kitab Pengerana 11, ayat 9 seh ayat, Pengerana 12 ayat 1. Pengerana 11 ayat 9 seh Pengerana 12 ayat 1. Bagenda kata Tuhan. O kalak si nguda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget, maka Dibata kap si ngadili kerina kai si ibahanndu. Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sabap kengudanndu labo kap ndekah. Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi, bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Seh jenda katana. Si jadi tema man banta i bas PA Morianta sekali enda, natang-natang anak si nguda. Alu tujun, meteh semangat ras keriahen tupung paksa nguda denga, dingen ngajarkenca man anak si nguda. Si peduaken ikut ndukung program-program Permata. Jadi, adi ngerana kita kerna masa muda, pasti kerina kita enda lit nge pengalamenta di masa mudanta. Mon-mon adina si inget-inget kerna pengalaman masa mudanta, banci ka turah dua hal i bas kita. Banci senyum-senyum kita sekalak ban si inget nai uga riahna siakap, tapi si peduaken banci ka rempet ka erndelai ate kita, ih, ateta, sebab engkai. Si inget ka uga nai perbahanen-perbahanen temanta si la payo siakap, e erbahanca si inget bage, ih, bage kal nai aku ibahanna, ateta ka. Jadi, tapi si jelas kal, masa muda enda masa yang paling indah nina kuan-kuan. Bagi lit ende-enden nina, "Masa muda sungguh indah, masa penuh dengan cita-cita, dengan api yang tak kunjung padam, selalu membara dalam kalbu. Ras seterusna. Kuakap piga-piga kita ntah pe kita Moria pernah nge siendeken lagu si tupung kita Permata nai. Jadi lagu enda nuriken kerna uga riahna i bas masa muda. Uga riahna i bas masa muda. Nggeluh alu dem semangat dan cita-cita bage. Nggeluh alu dem alu semangat ras penuh keriahen ras cita-cita. Bermimpi, impian kita di masa muda untuk menjadi sesuatu yang lebih baik ke depan i tengah-tengah kegeluhen masa depanta. Tapi i bas ndalani kegeluhen i bas masa nguda enda, perlu kal arahen. Perlu kal arahen gelah ula salah arah, subuk perukuren, sura-sura, bage pe pendalanken i bas kegeluhen masa muda enda. Jadi engkai maka bage? Sebab sempat kencang masa muda e sia-sia, sempat kencang pemaken kerna masa muda e la terarah, maka berdampak ku bas masa depan kegeluhen sesekalak. E makana i bas masa muda e perlu kal i je perukuren, sura-sura, sebab e menentuken tindakenta i bas perukuren ras ersura-sura, segelah ola kal sempat sura-sura si la payo, perukuren si la payo, pusuh si la payo, e mendominan i bas perukuren kalak si nguda, erbahanca tindakenna pe kedungenna la payo. Jadi kerina e banci kari menaiken keriahen ras kemalemen ate bas kegeluhen, la terjeng man si pelaku ngenca, tapi man keluarga, man sekelewetna, bage pe ceda ate Tuhan erkiteken lanai makaiken masa muda alu payo guna kemulian Tuhan. Kitab Pengerana 11 enda kita ngerana kerna perukuren sekalak si bijaksana ras berhikmat. Ertina, Kitab Pengerana enda e mekapken perukuren si itungtungkenna ku Kitab Pengerana enda. Si perukuren si tuhu-tuhu kal ncidahken perukuren si bijak ras berhikmat, si melala kal meteh kerna uga kin kerna kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Jadi Kitab Pengerana enda kitab si itulisken Raja Salomo, si terkenal berhikmat ras bijaksana. I ja Kitab Pengerana enda nuriken kerna uga kin situhuna kal kegeluhen i bas doni enda, uga kin erti kegeluhen situhuna, uga kegeluhen enda gendek kal nge situhuna kegeluhen manusia i bas doni enda. Jadi engkai maka bage, sebab Pengerana ngidah kerna uga i tengah-tengah kegeluhen manusia enda si dem alu keguluten, si dem alu kejahaten, si dem alu ketidakadilen, si melala ka manusia enggo terpengaruh perukurenna ku bas hal-hal si bage rupana. Ngidah si e nge maka Kitab Pengerana muat sada kesimpulen kerna kegeluhen enda, maka nina, "Sia-sia kap geluh enda," nina. Jadi engkai maka ikataken Pengerana maka nggeluh enda e mekapken sada kesia-sian? Adi kegeluhen enda la sipakeiken alu payo, la sipakeiken alu bijak, la sipakeiken alu pemeteh si rehna i bas Dibata nari sia-sia. Sebab engkai? Adina manusia enggo terpengaruh ku bas kegeluhen doni si la payo iakap Dibata, makin sia-sia nge kegeluhenna e jadina. Man kalak, man diri sendiri pe la berguna, man kalak pe la bermanfaat, apai ka akapndu man Dibata. Kegeluhen si bagenda me si ikataken pengerana enda sia-sia. Jadi uga gelah maka ula sia-sia, maka nina Kitab Pengerana, dari muda sudah harus dibenahi. Berbenah dari masa muda. Nah, jadi masa mudanta pe kita enggo berbenah. Erbenah alu tetap nggeluh erpalasken sura-sura Tuhan. Kai nina Kitab Pengerana? Anak si nguda harus makaiken masa ngudana alu payo. I ja melala kal i ja pengaruh-pengaruh si banci encedai perukuren, encedai sura-sura ras masa depan anak si nguda, adi la terarah perukurenna. Jadi nina Kitab Pengerana, pakaikenlah kerina masa ngudandu alu ermeriah ukur. Bahanlah kai kin si banci mpereh keriahen ku bas kegeluhenndu. Tapi inget, nina Kitab Pengerana, maka kebebasen si ipakeikenndu guna ndatken keriahenndu e bukan kebebasan yang tidak terbatas. Tapi kebebasan si berekenndu guna mencari sukacita hidupndu di masa muda adalah kehidupan yang bebas tapi terikat dan terbatas dan bertanggung jawab. Jadi, bukan bebas sebebas-bebasnya, labo ka banci ka gundera, salah gundera, buluh belin kubenturi kutera, kalak kutera, gelah aku enggo besur ras enggo jore, la ka bage. Tapi uga kegeluhen di masa muda e ditata alu erpalasken palas si nteguh Kata Dibata, e jadi palas. Sebab engkai nina Kitab Pengerana, "Inget," nina, "inget kam tinepa Dibata," nina. Jadi ertina, ingetlah ise si nepa kam, bage. Inget, inget ise si nepa kam. Ketika Tuhan mengingatkan kita tentang siapa pencipta kita, e ertina kita mengakui bahwasanya ada keterbatasan kita sebagai manusia. Ada keterbatasan kita sebagai manusia. Ras i bas keterbatasanta e, i je me kita harus ngidah kerna peran Dibata, memberikan peluang, memberikan pintu masuk kepada Tuhan man banta, gelah Tuhan tuhu-tuhu banci campur tangan i tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah perukurenta, gelah aminna pe kam nguda denga, tapi perukurenndu terarah. Sura-surandu terarah, seh maka masa depanndu pe terarah. Bage me situhuna kal sura-sura Dibata nandangi anak si nguda, segelah ketika anak si nguda hidup i bas si ngena ate Tuhan dan jadi anak yang takut akan Tuhan, maka ke depan pe pagi, bagi kata Kitab Pengerana, inget, maka masa muda akan berlalu dan kita akan berjumpa dengan masa tua. I je pagi nina ndai i bas ayat 12 si idah nina, "Tupung paksa ngudandu ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi bagenda nge nindu, la kal meriah nggeluh enda." Jadi ertina enda ngatakenca maka masa muda labo kita lalap nggeluh i bas masa muda. Kalau orang muda pasti akan tua, bage, pasti akan tua. Jadi ketika kita sudah tua, melala pagi i je enggo kiniseran-kiniseran si nanami erkiteken usia, i je pagi maka enggo ninta ngatakenca bagi kita, lanai kal meriah nggeluh enda ninta. Sabap engkai, Engka uga kin akapndu maka meriah, adina perdalan pe terbatas, perpan pe terbatas, jelma si nterem e pe lanai bo siakap meriah, bage kin ia. Tapi adi masa muda dah kam, kai pe siakap ntabeh, meriah kap ia adi kai pe siakap ntabeh. Nterem je jelma meriah siakap jelma si nterem e, tapi lit ka nge nina kuan-kuan kalak Karo, tengah tiga e pe kelungunen aku nina. Sekalak nge la idahna jelma, enggo ia merasa kelungunen. Tapi adi enggo metua, nterem pe je gejek dah kam, ndele kel atena, sebab enggo lanai bage kebutuhenna, bage. Jadi, ingetlah e nina. Jadi, e makana ula sia-siaken masa muda, tepung masih masa muda, iya, seperti dunia masa muda jugalah anak-anak si muda enda. Jadi, arah si enda, maka ate Dibata min uga banci, gelah enggo tuhu-tuhu kal kita gereja mperdiateken kegeluhen anak-anakta Permata, sebab enda ihubungken ras ulang tahun anakta Permata, anakta Permata si berulang tahun ke-73 tahun. Jadi uga kita selaku gereja, selaku orang tua, banci kita mendukung anakta si nguda enda. Beri kesempatan untuk anakta si nguda berkarya, beri kesempatan, peluang man anakta si nguda ncidahken potensi-potensi si lit, dan kita mendukung guna banci tuhu-tuhu sue ras tahun pelayanan gerejanta, generasi muda jadi berkat nina, anak si nguda jadi pasu-pasu. Nah, jadi, beri kesempatan, sibereken dalan, sidukung, alu gegehna si kurang, kita mendukung ia guna banci ia ncidahken hal-hal positif si banci ipakeken i tengah-tengah gerejanta, banci ipakeken i tengah-tengah jabunta ras masyarakat bage pe negaranta. Jadi tuhu-tuhu min, arah kai nina Kitab Pengerana enda ndai, enda njemba kita guna natang-natang anak si nguda enda. Apai ka i bas jaman si genduari enda, i tengah-tengah luar biasa teknologi informasi enda, kai kal pe dekam me banci genduari ipakeken anak-anakta guna banci menjadi lebih berkarya. Tapi arahken, arah tatang-tatang nina jenda e mekapken, iarahken anakta e. Iarahken ia guna tetap erdalin bas dalin Tuhan. Arahken ia gelah tetap ersura-sura bagi sura-sura Tuhan, alu bage maka tuhu-tuhu enggo banci anak si nguda jadi generasi maba berkat ras pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka, jadilah bijak, jadilah pentar, subuk anakta si nguda, bage pe kita selaku orang tua ras gereja, jadilah pentar, jadilah bijak ngidah situasi-situasi si lit, gelah banci tuhu-tuhu kita saling mendukung sada ras si debanna. Kategorial-kategorial si i tengah-tengah gerejanta banci tuhu-tuhu ia berkolaborasi ras program-program si lit i tengah-tengah anakta Permata, gelah dia pun merasa dihitung ia, ikira akapna ia i tengah-tengah gerejanta enda, e erbahanca tambah semangatna. Mari sipehaga dingen siergaken anakta Permata si nguda i tengah-tengah gerejanta, gelah ia pagi jadi generasi ras pemimpin gereja yang tangguh, bijak, dan berhikmat. Nah, jadi bagenda me PA Morianta i bas wari si sendah, Dibata si masu-masusa, ras Dibata tetap si mereken semangat man banta i tengah-tengah situasi pandemi enda pe, la engkurangi semangatta guna tetap bekerja alu dem semangat ras sukacita Dibata si masu-masusa. Selamat ulang tahun man anakta Permata i belang-belang GBKP enda, khususna i tengah-tengah Klasis Medan Kampung Lalang enda si pe-73 tahunken, cukup dewasa, sudah umur kategorial permata anak si nguda i tengah-tengah gerejanta. Jadi, tambah umur, tambah dewasa, tambah umur, tambah pengangkan si payo kerna sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenndu. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Bapa si ni Surga, katandu enggo ialoken kami. Kata pengajaren si meherga arah Kitab Pengerana enggo isehken kami, Kam dage si masu-masusa. Kam si masu-masu anak kami Permata, anak si nguda, segelah banci ia pe, Tuhan, ncidahken semangat si mbaru alu tetap ncidahken talenta-talenta si lit i bas ia guna ikut mbangun gereja Tuhan, ikut i bas pelayanen si isehken i tengah-tengah gerejandu. Alu bage, Bapa, banci tuhu-tuhu terwujud kai kin sura-sura gerejandu arah tahun pelayanen GBKP tahun enda, generasi muda menjadi berkat. Kam dage si mimpin kerina anak kami Permata i bas masa mudana, segelah ola kal isia-siakenna alu perbahanen-perbahanen si la payo, si la ngena ate Tuhan, ras kerina e banci erbanca juruna gelar Dibata. Sampati kal kerina anak kami Permata, i bas ia ngidah ras nggeluh i tengah-tengah teknologi informasi si cukup luar biasa i bas jaman si genduari. Tapi ia tetap ngasup mawas diri, tetap ia ngasup, Tuhan, njadiken si e kerina alat komunikasi si mehuli ras teman manusia, terlebih-lebih man Tuhan, banci icidahkenna sura-surana guna mbangun tubuh Kristus i tengah-tengah kegeluhenna. Bapa, Kam dage si ngajari kami orang tua, rikut ras gerejandu, segelah banci kami pe ikut natang-natang kegeluhen anak kami si nguda, segelah tetap terarah alu mehuli. Endam Tuhan pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Juah-juah.